Bakwiza. Ba lulendo lwizo bakwiza mu yala Kongo. Nkaka zeto mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Bakulu beto mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Lulendo mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Lulendo mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. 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 Banlongo tukubamane. Ngeta. Tubakiri mbuka mu sakala. Ngeta. Ninga ta beno kura ko ma ta yanga lulendo. Bonso bu tewolo. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbiri mbiri makanda mbio. Mafula yi. Ayi. Wuba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Na tala tala mpe nani mona. Nana. Ngayo, ngayo. Ngayo. Bana bafwa. Bana basala. Sunga mwana nkombo. Tinguku. Mona bantu. Na tisanzo. Taseno tifuku. Tifuku tia yoka mu tsala, wele vundumuna tinzengele. Kati nzengele tuvundumuna beto bunzu tuni nani, ni mpeve ya nlongo. Ni yina kutunyakisa, yituzibula miamiansoni. Mpamba mu mpamba, ka yena ko. Beto tabutukila mu Kongo, twena bisi Kongo. Ni bu tukoka, ni bu tunaka, bu tutambula, ni bu tukala. Mu administration congolaise, na bakuta Congolais, Congolaise. Ka bwa wa ko? Ngeta. Wo ni bu zisa ba mindele. Mbo kuna kuta butukila. Bisi Kongo. Wabutukila mu la République du Congo. Yizikana mundele la République du Congo, wena musi Congo. Wabutukila mu la République démocratique du Congo, wena musi Congo. Wabutukila mu la République d'Angola, wena musi Congo. Ndio batele Congo dia Ntotela, bakaka batika kuna la République gabonaise. Dimosi kwa dia ba Kongo dia Mpangala, tiko beto Kongo dimosi kwa dia ba Kongo dia beto tera Gabon. Dizi kabana. Twena bisi Kongo, bu tuta bonga Royaume Kongo, bu tabele mu Kongo dia Ntotela. Na wayizi kaba Kongo dio ni mundele. Bwe kakabila dio mu bungu dia intérêt zandi. Bungu ba Portugais, ba Belges na ba Français, bayizi mona mitoto miawu mifwa bari babakiri. Ka ba batatu bezi vwakana wuma mosi. Na bongeka, na bongeka. Bolo ti takabana no kwa. Nge Portugais tia bakula Angola. Meno Belge tina bâ mu République démocratique du Congo. Meno Français tina bâ na République du Congo. Batukabiri bonso gâteau ya anniversaire baluta mona. Bonso gâteau ya anniversaire batukabiri. Batukabiri mpe ba esclave. Ya ntete zi esclave za meno, bu ni bonga bantu ba bayi kuna ni kwe batekaka. Ba Portugais mbo kwe bateka kuna ku bazololo. Ba Belge mbo kwe bateka kuna ku bazololo. Ba Français mpe ba kwe teka kuna. Ka ba Français ka bavula tuteka kuna. Ka teka ka bavula teka bwa bwingi, ba Français ka bavula sela ngolo ni kula colonisation. Ni ko bavula sela ngolo ba Français. Nga bo bakaka nguria teka bateka. Nguria teka bonso nsima. Zibele baka ku sangi bata kwe teka. Za moyo. Bungu twila bakwe za twila. Bwana muntu kwe twila nsusu, wizi kusumba nsusu nako ko. Ntekela nsusu ngati nde na twila zo. Wizi kusumba nsusu kwele za twila kuna. Beka ku les Antilles, beka ku Cuba, beka ka nsamu mamwa nsoni ku les, bo baka za kuluma na tukaba. Tiari tia tingi. Ka butiele ka buyiriri ko, bavutu kutukarisa hama hambu. Royaume Kongo ni mwangani. Bakaka be humuka ku Soudan, Bele bayomoka ku l'Afrique du Sud, ku Zimbabwe, ku kwa manka makulu. Ninga, batukaba. Wo ka tuvutu kala mu ntangu ya ntama ko. Kani bu ba Congolais, wele ku l'Europe, ku la France, ku tuvulu kwenda beto. Wuta bâ ku kwele ku butiri koko. Bakiri nationalité française. Ka bwa wa ko? Ka wuta bâ nationalité française, bakutêle d'origine congolaise. Tuta landa? Na mu zo tatu kwenda soba ka mankuluma, mansoni ko nge ku Kongo watuka, ni ku bâ kwa mukanda koko beko. Ni ku kwela kwa mundele. Ni ku fwila kwaku nge ku Kongo watuka. Ni mu zo tatu bonso ADN tuka yeka tuka ko. Beto bu tadukila mu Kongo dia Ntotela, Kongo dia Ntotela ka disa zimbakana ko mu minga dieneto. Ni bu tutambula, ni bu tukala. Kala tufweti kala ha mahambu. Batêle bu, Kongo dia tivutuka mu mbandu ya bakulu. Le monde bouge. Compteur à zéro. Le mandat messianique a 2000 ans. Mvula 2000, bisaka lusansu lwa kimpeve. Banlongo tukomane. Ngeta. Mbona beno mpe lusiri, mambi kani batulaka. Ka mpamba ko bu tuta sa, hein? Meno, bu vidéo ndendi kaka ntama ko. Wo ta lomba wa maka zonza, wa zo yoka malamu te aloba. Vidéo ndendi yoka ntama ko. Un imam, basiri condamné, basiri emprisonné, mu bungu dia nti? Kuna mosquée andi, binguri ku Guinée, binguri bankaka zandi, bizi songa kimbangi, bamukengi. Ku Guinée kena, bonso meno bu nsiri bungunza nzena. Mu tingunza mbutukiri, nzele ba converti mu islam. Nzeka musulman, ni sambila bo nge ni mosquée nita twasa nzeka mfumu kuna. Kâ mpeve ya bankaka zandi yizi kota mu kunzonzela mu kikulu tia beto mu kingunza, mbakiri mamba ku nsiri ku boloko. Église yina mpe, bamwangasi. Bungu nti, mu tikulu tiandi nsambiriri. Ka ku hatara nge bê. Kusambila ni mu lusansu lwaku, bungu yikota ku musulman, tabi wasambila kwa mu ti musulman. Ka wuta mona ko ti boloko. Nkole. Ni bata kudutêla, l'assemblée ta kwiza kusambila ni mu zulu diaku. Mu lumputu sambila peleko mu Mangala. Boka ma Mangala ma nzebi. Ntaka me nu bingula Mangala ma ka toko zaba. Ntaka me lumputu ka toko zaba. Mu tuwisana. Lusambila ka lubaka ko bo ka luzebi a sambila. Wendi zulu wa. Lendi sambila mu lumputu tala weka devant les Français. Weka devant ba étrangers, ka bazebi zura nge ko. Twasambileno. Ka ko kusambila ko fair play kwa sirisa. Bungu toma sambila ku toma bila ko. Wusasa munyangu nyangu bu kotula kuna nzo tomolo sambila. Ba matoko na bandumba beno, loko kena mazu, tala titeke sambila mu titeke. Tata muteke, mama muteke, dinga wazaba titeke. Tata mumbosi, mama mumbosi, zinga wazaba timbosi. Tibembe, zinga wazaba tibembe. Bu sambilaka ni mu tibembe woka sambililaka. Nga bu ka sambila Mangala mu lumputu. Ka bazebi a Mangala ko, nsungula ko babembe Mangala ka bazebi a mo. Nzambi munu kutuba ndambu. Moyo kwe yoke. Tuta wisana? Buna, zu dio dia hata, sala ba ngolo wa zaba dio, dio kwe sambila. Bala bata ko butukila ku kinzenza ku l'Europe, ka musamu ko. Ni kuna bele butukila, tala tata na mama ka bata bazonzela zu dio ko. Kasi basa ngolo, bala bakalaka ku nsi ya butukila tata na mama, kani mutoto kwa bizi ba diataka, ka tinene tiena. Buna mbo batambula tiaka bala, e kune bayenda. Kayi ka? Mbemba kayunga titurulu, mfuma. Bungu die. Ayo yandi ko butuka wa ti français kwa nene, kena français ko. Ko ba français ko na nkanda wa ndombi ko. Français ya mundele na français ya mbele, français ya bakala na française ya nkento. Babutiri ndombe. Mbuka tata zulu kuna kabutukila. Yinga baka yinga mutoto. Nsila, bansila nlemvo, bubu ni tata. Kata batsala ko, ta babela ko. Mais ni bo neti ka bazaba, lukaya lukangamanaka mungu. Bungu kuku ta ko nempe kata mazaba, kata mesiba ko. Bususu mu kangula bantu bakala kuna nsi zawu. Ni bo toka se. Bususu mi ta kwe soba ka tuzaba ko basukine. Aluzebi, bu bwana ngwala mu kati dia nzo. Tala ngwala, nge bu ta baka salaire ka 500 000 bakaka, popote 300 000 hanaka, congélateur kaka provision mu nzo mo kwa yina. Wazo kutula ngwala diaka diadi kumona buma ko. Tido tia l'huile tia 25 litres mu nzo mo tiena. Kambi 250 millilitres, centilitres kabongela l'huile kakalangele kadika. Wazo kusa buma ko. Bungu 25 litres wa yemo. Kâ nge demi litre wa yena kusumbiri mo. Ngwala tokolo bonga 250 centilitres. Manu wisana. Bubele, tido tia nkaka tia l'huile tiri bâ mu nzo. Mais bubu demi litre kwa ta sumba be 1 litre kwa. Boko ngwala lwe mu nzo mo tia kavutu sakana l'huile yawu. Mamba facture bu yikwiza, ka 20 000 ya kwa lenda mo futa. Bu facture lawukiri 50 000. Bo ngwala ni mamba kata sakana na momo. Munu wisana. Tuta lande. Bobu lubele baka provision yayingi, dia mpe pamba pamba, bisari mpe ntangu zakaka ludingiri bio, ka bana luhana bio. Kâ bu bima bia dia mu baka bio, mu nzo zeka mpasi. Ta mu dinga a ngwala. Bubu nge mpe sa ngolo. Nge mpe bakake. Benga meka ta benge. Lumbu ti kubakiri ako ngwala mpe kabakiri ako. Wazo batika mu ndiafuna. Batika mu ndiafuna. Kâ tala na abondance ka bena. Ka buba buma ko. Toma na ngwala. Nge mpe dinga zaba ka bose. Mio nzele mama ta kwiza kuku tata mbo mpangi ni kwa kuziba. Kuma kwa kata kukume. Leta landa. Bunga tayirika bata vutu bako. Bakaba bako mpe bakala bakaba na kutsinza. Watara keto wata vutu bako. Atuko tikala ko baparo. Bunga bata vutu bako. Bawu babele, babiri kwe bunga bimvwama ku kamakata beto. Ni babiri ta yizenu la tusarilaka. Bungu zebi tuma vutu kwe bunga kwa kakuna, baka butaba. Ka bu ka buta vutu bako, babeni mamba meka, alaka, ni beno ka basova. Mayela beka ta mpe ku batombela, bungu nkaka beka ta sa. Ku katala beto bantu beka bingi. Ka bu yiku bonga bimvwama ko bera muna ko ti babingi biri kotaka. Bu bimvwama bu bika bia fioti bikekele, beka muna ti bantu bingi beko makata ma, ndo mekaru ko ma mu tifu ka baku karisi. Intérêt personnel. Bu bele mvula mosi zole, mukanda bakuheni wo. Ka bwabu mukanda mvutu kukuba, asiki, ya, waka mpasi ko kwa, ambu voyage kwa. Uba vutu ba mpa mukanda ngale, wele kwaku. Ka bwabu visa yeka mpasi mu baka yo. Ni mayela mo beka ta sa bo ku bawu mpasi mpe zituriri. Ka bata vutu zaba bo basa ko babe. Kani ko beno ka bakwizi bakana. Yaya Mayelele. Wena ngangu kase. Yaya Mayelele. Wena ngangu kase. Yaya Mabengele. Wena ngangu kase. Yaya Mayelele. Wena ngangu kase. Vutulu kwizira. Yandi beno ko pasteur ka buta bako. Nzo kazeba ka bo kafutila. Bala ku l'école kazeba ko, kanti ka kwe hana ko. Ngonde kazeba ko ti tala ti, mbo kamanisa. Bo mbo ka buza tata pasteur mendo zi ndotelo ko na kudila kwa mvutu ya mpamba ku ngana bitima. Na lusambirila kwa mbo ka lwende kweno. Nta pasteur mbo kasa barème. Bungu tasa kalukila tikula ngola ndo provision ntambo yi, mi wa mbo kabatika mu sa créer, ofeleka yi vuta bâ koko. Ka vuta bâ disponible ko mu lubwana ka lusambirila kwa mpamba. Yandi mpe mu calculer kaka. Ni la vie ke katomba bungu, ka buta vutu bâ ko. Surtout bandimi tala dîme ke ta vutu yôka bien ko. Calcul beka sa. Ni mu zolo tâ ti, ku ta kwenda le monde, tabâ na mayela. Ka tuvutandi sikirila muntu, ka tuvutandi sikirila tima, tuka ku sauve qui peut. Beta landa. Ngeta. Bungu beto bantu tukwe sikiririki. Yaya we ku Mputu, Mbo kunsilaka Western Ria yatikiri koko. Mwatu wo kasa mwatu, mwatu, mwatu ebu. Bu babeni mamba meka laka, ka bata vutu ba ko. Bange ni yandi kwa wuri sikirilaka. Ntambo mona makuni. Yenda bembe, mbolo kabaka ntima ko, ya yenda bembe. Mbolo kabaka ntima ko. Yenda bembe. Mbolo kabaka ntima ko. Eh, mama, yenda bembe. Mbolo kabaka ntima ko. Yenda bembe. Mbolo kabaka ntima ko. Eh, tata, yenda bembe. Mbolo kabaka ntima ko. Tukeri kwa ko beto beni. Tata, salaire ya 90 000 kabakaka. Bakala futi dikila nkento na biamiso mu nzo tata, beto ni bo twa. Ko bonga mukento nga musiri mu nzo aku miamiansoni tawa yirika. Bo yandi 90 000 kabakaka ya salaire par mois. Nzo kwa lufutilaka yo, 40 000. Kwa lusiri nandi? 50 000. Kanti na maluku kwa, kayela kwa ta ko yela. Kwa lusiri, 50 000. Du 1er au 30, kwa ludilaka? Aïe. 3000 par jour. Eh? Kasa kwa 2000. Kwa kasa 2000. 50 000 c'est nako. 2000 yo fois 3, combien? Aïe. Yeka 60 000. Rien que mu 2000 ka bu taba. Kani muti mu 2000 mpe kuna sumba tima ko. Ka rien que 2000 du 1er au 30 ka luta lenda ko mu dia. Petit déjeuner. Aïe. Bu kuro mondo na mwendo. Aïe. Sumbakeno bougie. Peleko torche zo. Facture bu yikwiza. Mbevo. Transport, we kwenda ku salu, bala ba kwenda ku lukolo. Tukolo ta kafutila ta ko tafutiri. Ku lukolo kwa ko futa. Mama wo kata ta ti me mpe nsumbila mulele. Ordonnance mpe bimbevo bwiri mpe. Ba 90 000 kwa bakaka, nsa misère sange. Allez mama mpe ntala kwa katala ka tata keri ka miamiansoni. Anta mulu nwana mo. Nenda kwa basa. Mukulu mutse ka vivila mbazi ka vimunu ka mbazi tala fondele mu tifa. Ikambi. Me talanda. Bio ni bimangu bia mu Kongo. Babingi bakwe salaka, mu yomboka 90 000 mpasi. Ka ta tala train de vie ngana bo yita bela. Bon, nge, bwana nkazi ko mpe tele, ngwa nkazi salaire kabakiri. Mama ko mpe siti mana bo we baka salaire. Pamuni mpe meso. Bo bu ta banzela yandi, aka, ame 2000 ka ngeni mwatu. Wele ta nsangu ya 2000 mu ngeni. Bu kani kani 2000 me mpe mondo kwenda. Ni muna tata na mama moyo batiri. Yeni mama 2000. Tata mpe wizire mwana mpe 2000. Ngwa kezi kuna kata kwa mpe. Ya ye. Manga mwana muntu bo bela kwa kwe. Beta landa. Nsangu. Bu ta lomba kata kwa na ko. Ota faso. Ame sala na bakiri. Ambe yandi bu kata tala du 1er au 30. Bu kata sa calcul, mais rien que salaire yo ka bu tama bâ ko. Kani fioti, même pas la moitié ka yita tula ku ya ngonda. Ambo ka ningi mi ta tala miamiansoni jusqu'à la fin du mois, bwe sa. Donc, mama, bu kutula wo, tia tata ka nuvutu sikirila tata ko. Beta landa, me mpe ni ngolo nzeka sa, bungu bala mpe beni. Wubwiri ku kota ya nge beni mama, versement 25 000 muna muntu. Rien que 90 000 baka tata ka yita tula le 15 ko. Bon, 25 000 ka kwa kana ku kota tsoka nge ko yituka. Bon, yandi meni mpe samu bwiri ku kanda 30 000. Bon, 30 000 kwa kanda ku kanda yo ko yi tuka. Kola ke ka défaut, bu kata baka salaire, wele futa. Bon, kwa yaye. Ah, yaye. Mystère, tu sais, à vivre ku Congo, hein. Mu mystère. Miam tata 90 000 kata baka. Mama ni kabaka kwa 70 000. Ka bu ta mpe bâ ko. Ka bu ta mpe bâ ko. Tukwitula wo, mbo tubanza. Mwana waka na 30 ans. Tata kata tusikila ta baka 90 000. Anta makundu maduka. Donc, mwana dia bu kata bâ na 20 ans. Tabi kasarila, hein? Ngolo, yandi mpe kabakaka mwa, hein? Tima, tala ku tata na mama katiri, kayikaka. Mbandu ni bo yita têla. Mpasi za kata mona beto na beno. Na buzoba bu ta kutudia, kwa tuwiri, hein? Baka buzoba. Nsungula bwabu, Satana mbikeno kwandi. Ka luta ni mu zonzela. Yandi mpe bu kata zonza samu yandi meka nandi. Wele samu ta lutêla ka ta lukuna ko. Yandi mpe samu yandi meka nandi bu tama zonza. Ka sala muntu ka se gérer bantu ko. Muna muntu kanwanina mwela. Bu toka ku sauve qui peut. Mu lusongela ti mpe ka mbo Satana samu yandi meka nandi. Bu teteleno grande puissance ziri ba mu tidzunu beka ta ningane. Bungu na rukuri kamba wuri basa gérer, bo babikiri yandi samu yandi meka nandi. Sauve qui peut beno mpe na ndenge na bino. Ni ningane beka ta ningane, ni botane beka ta kwa botane. Zo ni réalité zi kata moneka mu le monde. Yandi wasala zulu na ntoto. Wu kavutu bonga Nzambi. Wu kavutu bonga bima biandi ya moko mandi, gérance ko yandi beni kata kala. Satana kasina na gérance ko. Ni talanga. Ni tala tela ngwiri, no kata lukuna ko. Na luka banzila ku kabine. Seno nsimu. Nsamu yo kota ta mu 2009, na mu 2010 batweka. Bubu ni bubu bata tomo mia mona. Depuis 2024, si année ni bubu bata tomo mia mona ti mona mwesa. 2007, 2008, 2009, 2010, ni bubu bata mia mona. Taseno mayela. Ka tusila mu kwe siri timinu bantu ko. Biminu ka bisila ku l'église ko. Biminu ka bisila ku ba pasteur ko, ba prêtre ko, ba prophète ko, ku ba mbikuru ko, ku binsarisi ko. Biminu bieka kwe beno beni na yandi walu sala, ka lutandu kunakana. Kani me bo ka buntiri. Na ku zile mbutu wa baka sala. Me beni sala nta sala. Na ku sambila bana mbongo zinga, mo me beni ze nani? Ni ku sambila kwa nge. Ata banza ke tole ntangu zaka. Na ku sambila makwela, me beni ke na kwela. A me beni futi toko baka. Siya. Wuna kana kata kuna, wuna kata kuna, ka luwiri. Eh? Wuna na kata kuna. Ka nsamu mosi wewo. Ni mu zolo te bu ti, nge kusikirila ndi, meno, bungu na mana kusila sambu, ka ti ba 100% ko. Ndambu wa ne ala ko nge mebe ndambu sa, bungu mebe mpe tomba ta kwe tomba. Kana nuka na 100%. Bon, mais bidon mosi ka yina na 25 litres ya mamba, mamba mpasi me wakata wo. Bon, nge wizi kundomba mamba nuko ni fitu bidon ya sa 25 litres. Bwa baka. Voilà, bisamu mpe ni bo bie. Ndambu ka ndi nuku hana yo nani. Me mpe nasala na ndambu. Donc ya kaka nge beni sa ngolo zaku. Ka ko kutuka mabakila. Ka wiri ya? Donc, kusikirila ni mpangi'aku mu lusambulu ni bo ka wuta zolo ta. Sikirila nge beni mpangi'aku bakisa kwa ku bakisa. Beno nzena 25 litres nuku hana ya nsoni ko. Kuna na kuhana 5 litres. Me beni mpe futisa na ndambu. Nge mpe dinga futuka dinga tala 10 litres bele sa ndambu dinga kwa kaka, ni baka bakiri yo. Mama na sikirila kwa meno. Ti 10 litres baka, kusa kuya baka ko. Ndambu ka nuku wani. Ti sikirila nge beni. Ntia batâka ti, mayela meso wa nkutu yika ko yikila le carrefour de l'autre. Meno bu nzena mu kayilu wo ti ndeni bikula. Nge bu ta lembo, bulo bwa tiri kwa tuwe tiena tezo tiena kota bikula. Me ndeni ku sosola manda munu ku bikulu le reste yeka ni nge beni. Kaka na bonga zingu tiaku à 100%, chose impossible. Me ta landa, kani mwana ku butiri, ko na wa santila à 100% ko. Yandi beni bu kasala ngolo zandi. Salasana ka tukwe, salasana. Ka lusambulu tulongele beto na beno. E bo tata, crois seulement tu seras sauvé. A bo bena sauvé ku tisa sa croire. Lusalusu lo ku lutuka. Ka batomo ta le salut est individuel. Lusalusu nge beni. Wa tuzonza mpimpa na mwinika. Me mi nta lenda, ni mi nta kulutêla. Me ka ni luhana tima ko. Bu wa mi nta kutêla nge beni kwe me sala. Ka bwa wa ko? Bon, me bu nta tokola ka bu ni kusambila ka bu ni dia mvutu wa bana mbongo, bana mbongo, bo ko sa ngozi zaku na nzo aku na mbongo. Didukira ntumfulu, eh. Wo ti ministre meme kuna na directeur kuna kutêle mbila za sala bungu, bungu meno sa sambila, wele kota muna nzo le ministre kuna kutêle mbila. A bu tumana sambila, nge wele sa demande kuna ministère kuna. Ka bwa wa ko? Bu tumana sambila, wele sa demande kuna entreprise kuna. Batala na mwinda wuta kwiza naku baku bongele. Ka ba kusambila wele bwa tolo muna nzo. Wuta muta ku sambila ka buta bâ ko, prière ka bela ko, beya ta siri, ba musa bata siri ka buta bâ ko. Nga wele tomba. Demande za wasiri. Wo ntantu kusi kunsakanaka, kusi kunsakanaka. Tusambila, wu katula kuna nzo, bwa sambila mu 0 heure, ngozi zaku. Diri nsafu zaku zikubakiri yokakane, masafu, ka tusambila kako tolo kutuyokeleke. Muntu kazamba, mazono kana bakira ntangu mu rendez-vous ya mu kisambila, ambe kuma na bela na bubolo wambakiri. Après, metro futu kusambilila. Ambe bakisa kwa ntangu bakisa, nguria nsamu. Ka bwa ko? Ngeta. Tiangu tata ti, lusambulu ka lusila ko mpanda ko muntu ko. Kwa wiri ya? Ngeta. Beno bu lwizakala kaka, ka mena ko ni lukanda lusakumunu. Ka lukuna kanandi, lemvo, me vérité kwa ni tâka. Ka mena ko ni lukanda beno lutâka ekolo. Beno lubaka bio. Meno bakisa kwa ndeni kulu, bakisa, wamana diatile bubu, wamana diatile bubu ba. Façon ni bwabu, nge makwela ka mabaka ko. Nge mama yo, aba bakala bakwa sagere. Wo batatu, bika bole bakwa nari, mosi, mbo tela ka bubu kwizila ku mani. Bungu bana bole, fika, fika, fenta ba bole bele kwa usiringe kaka. Tiya. Kwa ta kwe, mboko vutu baka kaka na, bika, bika, kwenda nungwala. Onu me ndoko bantele ka ndoko ako ndoko nge beni. Bobu tata nkari. Tima, tima ti yoka sumbiri. Mfuka mkwe bonga. Oka me nkari me loka baloka. Ya bobo sila gérer mbongo zaku nkari. Eta lande. Kaputa ka batamele solo nani? Bana lusolo bo saka. Bana lusolo bo saka. Bana ma yela. Ka twiri? Ngeta. Mu mpeve ma yela. Ni bu bati elu wena, bana ma yela. Mpungu Tulendo ka hana ka biabiansoni ko. Tekela na tima, mboko bakuyikila tima. Ngeta. Mu lusambulu wuna batu wuna. Wuta sambila nonguria sambila. Kunga ko tutanga beto. Ku zulu kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga maku e nzonzi, ku zulu kwa tata ka kwe nzonzi ko. Mavanga maku e nzonzi. Kaya ku zulu kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga maku e nzonzi, ku zulu kwa tata ka kwe nzonzi ko. Mavanga maku e nzonzi. Ingeta. Bubu nsiri bumbe tata mana kwiza, a tata. Me vraiment bana bakento ka basikamaka ko. Ka me nzo na baka na mukento kutusikamana. Ambo copine zikoze nako tatu. Bakento bako bingi bingi bena ko baka na bakento. Noko mbininge. Me sambo tio tala tanisa, ebu nukutela. Bo baba tatu, tia toko babika, toko bange kaka. Bo ka zikita, wuna kwiza tusele, wuna kwa bamu, kento aku. Ka bo ta, donc, baba tatu betela tati kuma yandi, kuma yandi. Nzoko ngurombi. Mboka nge mama, wo me nzolo na kwele na bana bakala, ba mu nzo bakale, ku banda na bakala. Tia ba mpumpa. Bazaba ti kuna na kani muntu ko, mu nzo baka, mu nzo tata na mama duka, peleko nzo aku futila nge ka bazebi ti nkento andi kaka baka. Mbo butu sambila, mbo baka bakala. Ngati e kuneke mobali mwene yoka yoka. E kuneke ka mpombo ni bombe. Mbo ka mene kusambila baka. Ka bu bako. Mpirikisi. Oka mpirikisi disu ku ntaluka yo. Bo ta mona ti mwana wo, wusiri yoka ka nedi mpaka bele diaka. Na nguba na tangawisi. Siri mu yoka ni kata kumonaka. Wuta kutula ku nzo tanta meno kana dire tio. Bon, nge bo ta kumona. Peleko malewa siri mu monaka, nanta winda. Kata kutula ku nzo. Ni bolo kabela. Kani wata mwenso kata kwiza, toto diri tia nsatu tiena, waputa na we. Ka yandi wa kuzonza kata kumona mwana wa nsatu wena nandi. Tala mo tiena ko. Masukula moko, wadia, kufuta yula ko. Bungu kata ko futa na zebi ti nsatu wena nandi. Peleko zebi ku nganga longolo kabaka. Ka wukana zena tukumpu, kuta tala malu meka mfunda. A mwana mu malu wa kizi. Nzaba ta zaba ti mwana mu détresse ke. Tala leri wiziri, mpasi ka, nandi. Tukumuna kana tukumpu malu mfunda. Diata ka dieti. Nge mu kala sa ta sala ngolo, kasa dia kanwa mamba mu kana tike ka kala. Tala yena ko. Kuna na yoko mpe, tamba kani butoka saka vraiment. Nzunga ne ka bubela ko, bu ka tiri bo tienda diatu kwa mutula kwa. Butu musambiri. Boro mure tinga pe kuna na tima. Ka tala tiena ko, tia mugana. Me ta landa. Kuna wubâ na tima ko mboko vutu lomba, tiakaka, ka bubaka ko. Bo basambilaka, balombaka, seko kuna na tima. Peleko, se nani, kati keti tama bâ tata wubele wa ku nzikila. Beri ta landa, e bata sungamana bwa butieleka. Ah, tata, sele salu tie nani, salaire yandi bakaka 90 000. Ka 90 000 ka bu tama bâ ko. Me bu nzidi nayele mu salu mu 2005. Juste nera bâ ko na ka kuta bâ ko na salu na salaire na batu tala petit. Ce que je te conseille, si tu trouves mieux ailleurs, vas-y. Teti mona ko bote nda kwaku. Me bu zoba ka mumbakidi ako. Me ntini monaka mpamba kunzikila, salaire bu ni tabo, ka bu kuntete nda kwaku. Nda dinga kuna kubakila mbongo za. Eka ko nuvutu kwenda, ndi ko kotene kwawu. Na mana tanda mpe. Bungu banza wu, wusukiri. Ni mu zolo tayibu. Ni mi bâ mikayulu mia kimpeve. Mukayulu tala ti ndozi ya ta loto, ndozi bu ta loto mpe yimonekene, sala ngolo mu lusambulu. Beta landa? Mukayulu tata ka tufweti kuyikila ngolo. Ka nge beni yika wa ngolo. Bo yikila ngolo, tienda kele mitieno. Ko nandi banzila mbubi. Kuseka kani na nkesi. Kuseka kani na maniongo. Wamana seka na nkesi na maniongo, cauchemar sa, bindotela tabu. Bungu réseau saturé yena. Seka na dzunu tia mutima na la paix du cœur. Nsamu sa kwa ti nkesi ka bosi bena maniongo. Toko fungula lomba milemvo bana yaki, yaki. Bu kasambila ta seka. Bweni bu loto ndozi za zibote. Nga bu seka na bunsana, ndozi vulu kwiza ka bimbala mbala. Mari de nuit, femme de nuit, dia kwa mpimpa. Kotolo, ni bio vulu loto. Peleko, mpata. Nwana bele ye, nwanaka. Bu vulu seka na nsatu. Bu banza nsatu. Bo loto ndozi ku fête bele ke dia kwa kwingu bele kuna. Bungu ponse nzo sekele naku. Talande? Ngeta. Buna tabakena yaki, yaki ku mutima. Ka kuna mystère, kuna mpandu, ku ka zena ko. Mpandu mingi yo. Tima ni tima ti waye bakama munu Mputu vouloir c'est pouvoir. La décision est le point de départ pour toute chose. Zesa mwalu Mputu ngatu beza bindemvo. Bonga décision mu nge beni. Ni samu, samu waya bonga décision. Samu, salu ti sala, bonga décision. Bambuta za beto bena mayela. Bankaka za beto bena mayela. Batata ba beto, bamama beto. Nguba kwa kateka kwa sumba quaker za nguba leno muna zole quaker kakalanga. Kopa 25, buna mpe pata kwa biri ko tekele. Ka bala kasansaka, tata wafwa. Ka kuna sa bu yala ko? Nguba zo ze katekaka ni zo kasansila, ha? Bala, biba makalaka mpe baka beka ba directeur, beka ba ministre. Turi ti bala, ti wi ba étudiant, ka nguba kwa kateka mfumbu kwa kazenga ku zandu, dongo kwa kazenga. Bakanti mudimi. Bakanti mudimi kwa katekaka basukula meno. Ka bala kasansa bakwenda ku l'école, ka ye kasumbaka, biabionso kasumbaka, bala bo dia badiaka. Ngeta. Bungu bakata tata. Bala ba ku baba ku ngeni, nkari ku ngeni, ni yirikila nsa miamiansoni. Ka nge nkari ba ku ngeni, bo bu tuka se bricole mo nkari. Bo bu ta sumbila mwana tima na lwaza lwalwansoni, nkari ba yinaka ko. Bu kwe sina manœuvre ka bu bâ ko. Ngeta landa? Ngeta. Ndoko beto beni, Satana mbikeno kwandi. Ka luwiri, eh? Ngeta. Bu yandi wasukuri moko mandi, wananguni mo mpe mu zulu bwa teti meka nsila ko beno ko. Beno beni samia kamia beno beni. Ka bikeno mpe mena lulongesa mpe buna bikiri beno mpe bikeno. Ni bo ka tata. Wo tatamana kwandi, bu kambwana mu couloir, mbata za luseka mu winda. Ni bo katêle. Ka luvutu nuguri na mu nkumbu andi. Ka luwiri, eh? Ngeta. Bu ta sarila mayela maku. Wo meno zolo kwenda ku l'école, mwana ku nkambilaka. Mwana wo kasila ni hana ko. Kaka ta mpe kwenda ku l'école. Meta landa? Ngeta. Tabeno na mayela. Kulu tia bonga. Tahana mutima ku nkari. Nge bu kwenda ku nkari mbo sasisa kwa mpangi'aku kutekelaka nge wulu nwa bière. Ambe sasisa mpangi'aku nguria musamu wele yirika ngwala kotele ku lupitalu ka bo musamu wele yirika wa mu nene bu sasisa ngwala mbo babibe mbo sala kela. Kâ nge wele sa nsaka zaku sirisisa nkari. Nkari mpe yena bière. Nkari mpe yena bière. Nge bu kala ro nkari mpe ro. Weno malongi mani, a dibundu diami. Weno malongi mani, mpasila zanguka mu mpeve. Weno malongi mani, a dibundu diami. Weno malongi mani, mpasila zanguka mu mpeve. Weno malongi mani, a dibundu diani. Weno malongi mani, mpasila zanguka mu mpeve. Weno malongi mani, a dibundu diani. Weno malongi mani, mpasila zanguka mu mpeve. Salu tia mpeve ngwala, tiena na ntontolo. Weno malongi mani, mpasila zanguka mu mpeve. Weno malongi mani, a dibundu diami. Weno malongi mani, mpasila zanguka mu mpeve. Weno malongi mani, a dibundu diani. Weno malongi mani, mpasila zanguka mu mpeve. Weno malongi mani, a dibundu diani. Weno malongi mani, mpasila zanguka mu mpeve. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Beno bamama vula vula. Ni bu yiba ti 3000 kwa yibawukiri. Ka beno batanu lwe mu kati dia nzo, ka mu 3000 zandi lulawukiri ntinu kwe sumba. Bu tata ti ni yo kwa yibawukiri. Wubonga yo. Sa yo wutoko yetelaka. Mbo ni yini batikilanga. Sa bonga yo. Mbo ni yini batikilanga. E ka beno lutuvwiri, tia toko eno ku zandu. Toko nta sumba bia dia. Bitu nyaki na mu nzo. Beno ta landa? Ngeta. Ku bani na kana mabanza mamosi mama, bi matengama. Tienda ku zandu. Mbo mona bimangu bikwa mona. Ka mona toko nionga, wa mona toko vuna, kwa konso ni ku pataka, ni ku tayirika sa mambote. Kani fioti ku sando beto. Tingi tio, beto na beno, mbi ta katekisaka ku ma ntwala. Ambele lukwenda pamuka wele tota. Wele tota. Ka 1000 francs, ka 2000, ka 5000 wele tota. Kansi ntangu zakaka bakwa biziaka na bungu yawula siri, yawulaka. Pele kuma ko bwana muntu ku kabila. Nte, nteme, ma, eka, ka tiena pele tiena ko, ma simbile tie kaka. Bakusila bobo, yika ku zandu. Kwa wiri, eh? Ngeta. Nge ku zandu siri yawulaka 3000, yibawukiri ka, mbo tulenda mu dia. Bakukabiri 5000, 5000 ya mie beni. Bu kwe sumba bia bola ku zandu, 5000 ya kulundiri. Lumbu tiakaka kufweti baka ko. Mu yasuku, kotele. Ah! Ni samu tio tiri saka, tia sa zandu, dina didelakane. Nkama yo sala mbo kwa simba. Kwa wiri, eh? Ngeta. Ntangu zakaka, bakukabiriri. Kansi kuna nzo nsamu kwe bwana, wudinga 3000. Lemina kukabiri 5000 mbo nzila. Ah, mbo ka 5000, ba ka bwesi matolo. Kwe tula kuna nzo nsamu kuna 3000 ta tomba na urgence. 5000 bakukabiriri ki, nyalo ka katula 3000 wa. Ka buta kutula ku nzo nsamu kwe urgence. Bidi fundana le bankabiriri ki tata wele fina. Kutusiri, kanana tima ko. Ame nge bakuwendo bungu samu ko bwabana kuna nzo, nga tio wayirika musamu, nge kensiri mu ngweta. Bweso baku mpe, wetele ko. Bungu beto na beno biba bisalaka kati dieto. Bu ka tuzaba ba kintwari na biba bieto ko. Ni bo la karula bakuyu. Ba démon. Mpasi mpe zo ni zawu. Laka na boko Satana ni kavwa kwani, ni kabonga kwani. Laka beno ntinu kabaka. Baka tu sarisa lelo bakana ku Satana. Yizakeno, yandi kata bantu. Ni bwana kwandi kabwana. Ni kayirika nkanga wandi wa wingi. Maka beno, ni kelwe. Luzolo bantu kata bantu. Wuna wulenda mu yirika, yirika. Wulombo lenda tala dia meso. Ka lusa kandi compliqué. Tata katonta ka kateza, kateza. Ntima mieto kateza. Ngana yandi namana mu zibula mbo kasa bunsungu. Tukulu kuyela kati ntima wena. Bakuhana 2000 ya muntu. Nge wele songela kwa 1500. Butekela 2500. Nge songese kwa 1500, 2000. Ni note bakwese. Bo ta tekela mpangi'aku nge ni lunda lunda ni sweka, swekaka. Wele zibula nge beni mpe wateka bungu ni bo tasa. Za nge ni bizi kwila baza mvuku. Bo lumona ntangu zakaka, boutique bizi bangula. Bo activité bizi, ntu bu tala mbongo bu kaka bakila, zuza kayirikila tima tio. Mu luvunu lwame ntamana tiota fi tiota mu mbizi fi. Futa kwaka, futiri mi kayirika. Bungu mi tuyirikaka, ni mia mi tukalaka. Tout se paie ici-bas. Tabeno na mayela. Wo zoba tia mpamba, wuna ni kwe mu wuni. Wutoma ku wuna nge kwa nzebi tio, bo ku muzaba lumbu. Me ta lande? Ngeta. Bo toma baka wutoma ku wuna. Enda be kwaku mu butila ka. Wiri? Ngeta. Lumbu tima ku wuna, ni ti dinga nguria bunsungu, ni hana tomo dirila nguria dila. Salu tieko, a tata Mampungu. Ambo ka me, ambi sambila sala sala, sambila. Na beno babiba. Me nzolo nzeni na baka salu tio ngati nayirika misamu. Tabo. Kani luzimbakana ko, mbo tuka sala neno ki ntwari. Ka mampata wo salu ngati si musuni mpe nazaba sansa, na bantu mpe nazaba kwa sansa. Mboko baka mipata mina, mina mitele mpe ni mina waka yirika. Buna ka bu yasa, kupata kani mboko kumini mpe ku salu. Mora mboya tikuzi. Bungu bisimu mu longo. Bisimu ni engagement. Wubonga engagement, e bu tutaka ku ntiri kosi, ku ntuki, ku ntiri mu nzo, ku nta kwenda. Bantu lusarisa, bweso bu kwiza tienda sarisi mpe bantu. Miamingi mita tukarisa ku manima. Babiba kamba binzila batukangaka. Bungu ti ka tusaka bunsungu ko. Tia batukangaka nzila. Yandi namana mu yambula, lendi kumuhombesa. Bungu kena na mayela ko. Bubote kwa ke beya wa. Kama tati kani bu waka na mayela, mbo kasa bunsungu, mbo kakuhana nzila. Zeo tia mwana, tata ku fête ni kwenda. Ku fête, ala bana lita kwenda. Na bangwala, mutali yangu kala, o 18 heures muni kala. Wuweni nzila, wele 18 heures yo mpe keri. Ka vutu kwiza tata ku fête ni kwenda. Ana bana lita kwenda, na watingani, mpangi yo. Antalo kala, o mu 17 heures muni kala, 17 heures yo mpe keri. Tata mbo kavutu, mbo kumona wambi. A 18 heures ni kala, nge keri mu 20 heures. Yo ta kwiza, a mu 17 heures kala, keri mu 23 heures. Wuvutu lomba bwana. Mu timpeve mpe ni bo tubwana mu lusambulu. Bungu bata kuhana mpwasasa, nge siri mankoka ngwaku bata kasila abus de confiance. Ka bata kuhana nzila ko, kuna na bunsungu. Bu sa bunsungu, bu zebi ti bu kateka kwandi. Recette tani buna bu katekela mpe ni buna kakuzi hanina, ka bu kusa contrôler, ka bu kusa la police ya manima ko. Yandi conscience ani yisalaka. Ka tala ti bazebi ti nge conscience aku yisalaka ko, ni mbangi ba kuturi ba kusiri mpe na caméra. Kasi. Bungu bazebi ti wangana bele tala caméra yina. Bungu mbangi luvunu kwa kuwenge. Mpeve caméra ze nandi. Mpeve ka bangunaka. Kwa wiri? Caméra ya mpeve ya luzebi. Ya ntete ya luzebi. Mpeve caméra ze nandi. Caméra ya ntete yi kasikala ya luzebi. Ntima aku, ta propre conscience. Yo ni caméra ya ntete sikala mpeve. Ta propre conscience. Ya bakunaka. Yo ni ya ntete. Ya mizole, ni biba bia bikuzungiriri. Ya mitatu, ni biba bia bitalaka nza yayansoni. Bikwe se patrouille. Bayirika mabote na mamabi. Buna tabeno na mayela. Sa tatu tabanza wuna ta wuna kansi kuta, wuna kuta sakani tino. Bambuta batêle wa wuna, yokela. Wazakala, amba ka wuyokela ko kwenda. Me baka mpe baku, baka. Bungu nza ni yoka nza mosi kwayi. Tuwisane? Ngeta. Bwabu, ka tuvutandi tina mitantu mieto. Ni nkunga watenga. E bala ba ndombe beti dila, bu bakondolo mayela. E bala ba ndombe beti dila, bu bakondolo mayela. Ah, tata, tata. Ah, tata, nze. Ah, tata, tata. Ah, tata, nze. E bala ba ndombe beti dila, bu bakondolo mvondolo. E bala ba ndombe beti dila, bu bakondolo mvondolo. Ah, tata, tata. Ah, tata, Tata. Nsana za ndombe betetela, sianda meno sela koloka. Nsana za ndombe zetetela, sianda meno sela koloka. Eka lotene mitantu mieno ko, bampa Mampungu wa bayidika. Eka lotene mitantu mieno ko, bampa Mampungu wa bayidika. Eko padia ko kwe wa sere dio, lombo tse kwe za mamba bwe osa. Eko padia ko kwe wa sere dio, lombo tse kwe za mamba bwe osa. Ingeta. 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 Tabeno na mayele. Ingeta. Bawu batukotesa ku tinkole tia esclavagisme. Bawu batukotesa ku tinkole tia colonisation. Ba beni bu mamba mpe mekaka laka. Ni hana batutangiri nkunga. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu eyi, ntangu nsololo, batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu eyi, ntangu nsololo, nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Bimbevo biabingi, mfwilu zazingi, bankundi bani twayinduleno. Bimbevo biabingi, mfwilu zazingi, bankundi bani twayinduleno. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Mina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mukongo, Mukongo dia nlongo, mina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mukongo, Mukongo dia nlongo. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Mina ni twarisi, ndio tufweti sasila. Mu nunga mu nsi ya Kongo. Kumi dia mina ni twarisi, ndio tufweti sasila. Mu nunga mu nsi ya Kongo. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Batata tuvilukeno. Bamama tuvilukeno, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Tiya. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Bimvwama bia nza e, bimvwama bia nza e, sala bisala. Mu Nzambi, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu. Belela ku Nzambi, ni yo tusimba. Mu Nzambi, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Mampungu. Belela ku Nzambi, ni yo tusimba. Simba. Zolo mafuku, zolo Allez, tuleno mbangu mu bima bi bita sa krokoto, krokoto. Dibundu dia balongo nke. Dibundu tiye. Tiya. Kieso ka kieso ko. Yes. Wutubaka ku tifulu tia nlongo ta yangalaka. Nukati wiri. Ni ku sa ti déception na ku babula yo. Ni ku sa ti kudiri yako. Nsungula me mu lombo diaka ni buni bana tutila. Buna batata na bamama, ku lusambulu, ni ko mona kiese ka bwa wa ko. Samu ni samu mbo lemba nawo, ka ku lusambulu ni ko babakilaka mvutu ya siki. Nsangu wataka tabaka na yaki, yaki. Nsayi no yizibulaka mielo miamiansoni. Tia bata ti disu dia mbevo dia tiela ke, wandi. Bungu lukwe zonzele kwe moke kiese ki, lungini. Bukaka, nsongo. Kâ nge wizila kati dia bantu, mbo vutu kwe singasa kwa bunsana. Mbo vutu kwe bantu waka nsami sami le tata na mama wakatela. Kwa busila bu, nsungu. Nti ta zo ta kumanisa mu nitu zo, ka tuwiri ya? Nti ta kutuma bunsana mu kala. Bungu susi mbo ko sa tension ku 8 na ku 2. Nti zi kutumaka miangu mu kala, ma kutusa tension ku 28. Tabaka na yaki, yaki. Kuteke landi, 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 baba budele. Nge muntu watekisa ntoto nti? Bene bole na yiza. Banza tata na mama nitu ka butaka mutima. Ka bwa wa ko? Akambo ko nti butuka bele. Ka wutekisa bakala ko, ka wutekisa nkento ko. Kwa wiri ya? Buna bulendele, buna zila. Ka zola kalembo kwa ndo. Ka luwiri ya? Kaka luwonda na matongo, kentela boko. Bunsungu bata kutulomba. Tabeno kwa bantu. Nkari ka buta boko toko tiyula ngati nkari ka yita delakana ngati na mayela ko. Tadinga nguria nkari yele kutulisa. Mbuka. Beta landa. Salu tio buta yela ka buta boko toko tasungamana. Ngati ka buta tomo kwa kona. Dinga salu tio titomo sala, tibela ni yaki, yaki. Niana batele ti y a pas de sous-métier, hein? Sote jo kaze ka mbo kwete. Buna batata na bamama. Ntangu yifweni yi lungiri. Bampana za neto ni bima bata sala. Mwana weko vidéo wende nziki, à l'âge de 9 ans. Bu kayiza Brazzaville ku Dolisie. Bu keri talaka télévision. Mweni bantu beri salaka matu. Poterie. Art poterie, hein? Yandi katala mu télévision. Ah, mu bo bata sa. Yandi bu kele tula kuna katala andi ku Dolisie. Meno mpe bwa nisa. Ka bu keri saka. Bu kakwenda ku nzo andi tableau yiri kuna. Wele dessiner ku tableau muntu. Muntu na kele dessiner, wele dinga argile. Bu kadiata, bu kadiata, bu kakuyiriki. Titeki tina, hein? Statuette za argile. Bu 11 ans yika nandi. Tima ti kata lomba, le gouvernement kamubakila marché ke kasa exposer à l'étranger. 11 ans yika nandi. Vidéo yita yokaka. Bantu beri mu sa découvrir, bantu bafulukiri, bata tâ ka mwana wo, tata no mwene ti non, incroyable mais vrai. Mu télévision kakiri tala bantu beri sa poterie, yandi mpe batikiri mu sala. Ni bifwiti ke kata sala. 11 ans. E, bu kata zonza munu Mputu mpe ni nguria zonza. Nti bio, banga mayela be kata butuka mu mbandu ya wuyi. Mama ka beto ta kubabwana, ta kubalongesa, bu ta kubasa. Bu ta kubasa, bu ta kubasa nzila. 9 ans, 11 ans, meno ntia mystère. De 9 ans jusqu'à 11 ans, bu ta zonza 11 ans nandi, ka, igo nandi ka sa exposer ku Mputu, ni ka sari djeb, œuvres, wana ni kana ze. Ka ku makata ma bantu bena mayela. Nga mwana nguria sansa baketi wa sansa. Génie intellectuel yina ngangu baketi wa zibula nzila. Ka baba kani bo ka basa. Mwana musi wazibuka wena, batumunu mu zibula, twasasa. Ko beto na beno ta loka bani loka. Mwana mati ngandi, nta vuka kavuka mwana ku Mputu, wukwenda, bapatakasi. Ka sambila lukwe sambila. Tabeno bantu. Kani ta mona, nsayi, mbangi butukiri mu kanda dieto, kanda dieto zabakana di, zabakana, tusiri timfwana ti, tiete, bungu dia ti timbanda, jalousie. Oya di ta vuka kavuka. O mwana ta tuma wutuma. Oh. Korokoto po. Tama kwa mabantu ka twene. Ka bubu, tambu tata, bizoba kaka tambuka ku Kongo, buba mayela babe kaka ta kwiza. Kani bu tubasansile. Ni bu tubasile. Bule mandi keda zéro. Ka tuwiri, ha? Ngeta. Tia batata kutana sikila mundele. Wa mundele muntu. Mbe mundele wakasake bo. Amo ntonga za mundele za swaswana ze. O ta buna ndambu muntu kwa yena. Incompétent yena. La Chine. Ka lwiri ya? Mpangi ka mana sala tima nge mpe fweti banza me mpe ndele tia sala. Hana nlemba na mona zabila, hana. Beto ka tuza tusa bantu ha ntoto tiko, eh? Beto bansoni mpila mosi. Buna, tio tisiri mpangi aku, nge mpe sarila ngolo wasa tia nge. Tala mwana ka tata, bu mweni basari bawu, me mpe nzele sala. Diki ka mweni ka nuni sariri. Katu, nsayi mubakiri, tiaka lendi mpe mu kwe tia sala. Ka tala dikira bena nga, ka ke tia lenda mu sala. Buna tabaka na yaki, yaki. Ntangu zakaka bu tulemba na misamu, dikiri tukwe nati ku mitima. Maniongo ma tukwe nati ku mitima. Ntia tulemba na misamu luzingu lweto. Ka sa bubi, ka sa bubote me mu tariri, me bubote bwanu kanu kwese. Bon, mboko mbi ya kuturila. Satana kariri kwandi, mbikeno kwandi, ka yandi ako lutumaka. Tala bo bayoka tumakiri lutuma bo kasira ko lutumi ko kasira wa ben, kasira kintwari ko. Ka tuwiri, eh? Ntita zaku nge beni kwe za sansiki, kuma ntita zaku dingila za ma, yela. Kutani mu dinga yandi. Vulu twela nkumbu andi kakudukila ya nti kakuyirika meno makani mpemba. Buna tabeno bantu balunga mu beto kibeni. Ngati muntu wena question. Tufu. Mbuta Balembo. Ngeta. Ngana musi bataka nsi, imankala ibwe, bwe zolo te. Balongo tukwamane. Tuba yuri kwa bataka tingana tu ndima nkala ibweki. Ngana bwe zolo tela ke. Ndima nkala ibweki. Bu kata zolo te. Wutele tingana tu. Beto nsole. Matondele. Nzena nga wadila nje mutima mbe mwana ngoma. Kesa nsweki, uzimana kwa mikalo mbe mba watu sule kumilani. Ka, tingana tio tio bataka tio bwana, muzo songa ti, mabengele, bana tini tia lomba ki, tia tabangula ti, bana kene ti mvita zeka wo kwa. Eh? Uma kene ti, mabina mpaka mabwiri. Ni mankala yi, bwe mabina mpaka mabwiri. Bana kene ti alerte mpe, yena mpe. Na message songa ti, uma lubele wasobele. Mpasi mpasi, zeka hawu. Tata Machine Lemvo. Tata Machine Lemvo. Nkala mu mamba yibaka. Ka bu yiba mu mamba, bu kanaka mpe makanga, ka wa ndombi kwa baka. Ka kamana sa ti bweki, tizaba ti, yika ni ntangu nsunga lufwa yika tanu kwa yandi. Bungu bu kakwizi fwaka, wuko mbwaki, bonso mu nsala. Nsala mpe mu mamba wa ndombi kwa baka. Ka bu kakwizi fwa, wuko mbwaki, nzo ta ti ni mankala yibweke, numbu tiya. Zaba ti, mvita zeka wo. Samene ti, bela me kela ko ka mituriri, mpasi zibwiri zeka bu tisa ya banda tala kani. Ya mana tumu bwaka a, buna, ni mpasi tumu lokota, buna tata Machine. Balongo tukwamane? Ngeta. Me bantu nzila a, aka beno bu ta sa mampata wo nonta kela ka meno e. Tata ko yokesa élection, on ne sait jamais. Hana ni mankala yibweki. Bungu nsamu ko bata tina, ngati ka bo kwa, eh? Ni mankala yibweki. Donc, mayelele. Wena ngangu kase. Tuta bakula. Meso ma nzenze meka kaki, menga, mabengele, ni wuka mpe bata kwenda nzila mosi. Tutana ko kwenda na tititi munwe. Ah, tazabe ti, mpasi zeka, koko, taseno ya banda. Ya banda ni, tasa mayele, eh? Prudence. Tasa ni wale. Tasaleno ngolo buna mbo tuninguka. Babo tukwamane. Ngeta. Mambu ma kututariri. Taseno mayela. Le monde bu yita kwenda ku muzingu. Ya ba troisième guerre mondiale. Non, ba troisième guerre mondiale. Ka twena kuna ko. Beto bisi Kongo, bandombi babingi bata telamana misamu kuna ninga tukono zaba histoire. Ka me beto beni mia tuta mabanza. Amu ba international toko ba national. Ka bwa ko? Ngeta. Ba universel toko ba locaux. Bana base. Base toko baka. Ntangu nana base kusaka ni tima. Beto na beno. Bawu base zawu zena, code zawu zena, wabu tute. Beto na beno cause. Mbele code. Kazu. Nsamba. Nzo za nungu. Mfumu dia ba nkabi. Tata ku banko abi, babinko abi, tata ku banko abi. Hana kabaka nge kabi manga kanda. Ni bu nomo nwa fumu dia bankabi, sa kwa wo. Ni bu nomo nwa nsamba, ya ba kwa wo. Ni bu nomo dia kazu, dia ba kwa wo. Ni bu dia nzo nungu za ba kwa wo. Mbo mona kwa nge beni, sa bingulaka ntangu zazansoni. Mbo ku nzo aku mpe, yirika kani tieta mbabula. Ta ba kwa wo ko, bwa sungamana kwa tu. Nkuni mpe yena miseko, bwa sungamana tu zakala kwa sungamana. Kambo, bwa vutu mona kambo pamuna kuku pamuna ka baba. Tamana losa biabiansoni. Bingula zonzaka kwa. Biba bena. Kwa tuwiri? Ngeta. Beto bia beta teka bia ma, nima, nsaba tia ko tusakana. Sankisa, sankisa diambu dia tata dio, ni ko tusakana. Nge base kani yaba kuna boka kwe, yaba kani. Base, fondement. Tufweti bâ na yo batata na bamama. Ka tuwiri? Ngeta. Bungu bu tuta tâ ti, taseno kwa ngolo, bumpungu mbo busala, tubakiri mambu. Bantu bako bakundanda mambu, tu vidéo mambu ka tubakaka. Kâ nge muntu kata yawula bu kata tâ ti nda sambiri kwa. Sa kwa ngolo zaku. Oh! Même pas ça nani? Mais yaye. Vutu kunkarira kete. Leka, buti mutala na mpemba. Kaka mpemba ko. Mpemba bungu ni bo babalongesa muntu fweti kusarisa. Kâ bata kutâ ti nge beni sarila ngolo zaku, bata mona ti bo ti kuta zolo kuna kusarila salu. Kani. Meno mu ni sarila ngolo za meno. Kâ me ngolo muntu mu zaba ti nge ngolo za ta sarila, nge kunatina nsangu. Meri ta landa? Nge kunatina nsangu, me mu ni zaba ti kwika ta kwika. Bantu be koko bilongo ta mu hana. Malari me nandi, bilongo bi nwaye. Bi wuta beno tisane? Bo bu ta mu hana bilongo, tunga tala nduri. Aïch! Ke kwe suke, mu pari na mu nkokela, ye, bia ta nwa, ye, bia ta nwa, ka tio ka ta ni beno. Wakata kwiza ka bu ta bâ ko. Ntangu zakaka mu yula, a tizane tia guyena. Bwana ti leti, meni ntangu zakaka nziri bwana bu ti tumbu sala nguria sala. Bwana teti mbwata zina zina kuweni. Bu ko tula mbwata muna madese na tisane. Nata samuna kasiri ya, samuna. Muna mu yadika mana mu, siri mibilulu, siri milunga, ni muna yesukina, ka nwandi yo. Peleko ndambu kayela mu nwa. Bo ta dinga mbwata zina. Aru mbwata zina me contrôle kanda sila bo. Nzebi ti mu yesukina. Ya kabikila yo, mu nwina. Ambo ka bilongo, bo bisarila mu nitu. Ambe tela mwa tina nganga ni bo katêle. Nganga zebi ka mutika kutêle, ka tika siriri, bwabu. Nge wele sobesa mitieno, mia ka traitement keta simba ko. Bakutêla sile bu kuta basa ko, bu kutula ka buta bâ ko. Mbe meni sa mpano dia ka butusa. Bungu mezi nzebi ni, bio bu ntiri. Babangula fweti mangala matata. Buna batata na bamama, be bata kututêla, muntu na muntu mpeve ye nandi. Wa butieleka wakatoko tizibukila kwandi. Watoko tizibukila ni bakisa kakubakisa, bwana ka nge wi défaut mpata ku meno, bungu meno ntekolo kutibakila. Nge bu tasala, bu tabokisa, wizi kunkalisa mpata meno. Ka buna ko? Nge vukiri me mpe, mvukiri. Ni kasa ni pusa tukwe, pusi. Ntangu bu sikirila kwa me, me bu ni patakana nge mpe, patakane na wukasarisa, panandi ni, bwa yaya, ni tse, kwika kwa tata. Ngeta, bambuta banengo ba buli musalisu. Ya mutuya, nazali bongo ntete, mbuta tata nge beni, ya tata nge beni, musingi mwana mbwala ntekolo mbembe. Bateyi biso ya motuya liboso, esengeli na losambo, moto na moto esengeli asala makasi. Po bomengo eza te ke mokambi ye moto akopesa yo bomengo, ye moto akopesa yo libala, ye moto akopesa yo lobiko te. Ye akosunga yo na eteni oyo ye aza na nguya. Kasi yo moko mpe esengeli osala makasi. Apesaki ndakisa na ebandeli. Lelo ye aza na 25 litres ya mai, yo ozosenga, oza mpe na posa ya 25 litres ya mai, ye mpe akopesa yo nyonso te. Akopesa yo ndambo, ye mpe abombi ndambo. Elakisi kaka te, sala makasi, mpo bakosa biso mingi, kaka pasteur, kaka prêtre, kaka twarisi moto akoki kosala te yo ozala moto. Ntango mosusu, ye moko aza na mosala te, aza na bomengo te, mais yo ozokende koluka bomengo epai na ye. Bambuta banengwa balobi na biso te, esengeli tosalaka makasi. Mosungi, mokambi nde akosunga yo kaka. Nyonso ezala mombongo. Tala nani mombongo oyo ozosala. Est-ce que ezokokani mpo na nga, ezosimba to ezosimba te? Ndenge nini ozotambwisa mombongo na yo, na mbongo na yo, ndenge nini ozogérer yango? Ntango mosusu mombongo ozosomba biloko kilikili, ozobebisa mbongo, mombongo ekosala nini? Ekokweya. Ezala libala, ndenge moko. Bambuta banengwa, kasi balobi na biso te, ntango tozalaka na kati ya losambo, esengeli mitema na biso tozalaka mpenza na esengo na kati na se ya motema. Tozalaka na esengo, Tolukaka tozala elongo na baye oyo baza na nzoto te, mpo na nyonso oyo tokosenga ekende liboso, bambuta banengwa. Mokili ezobonga makambo ebele mpenza oyo tokomi kokamwa ezosalama na mokili. Bamosusu bakomi kolobela Troisième Guerre mondiale, mais kasi biso toza kuna te. Ya yambo tolobela oyo etali mokili mobimba. Tolobela nani, totala nani oyo etali ya mabele na biso, ya nzinga na yo, ya libota oyo oyi kobotama, ya mboka oyo oyi kobotama. Bambuta banengwa. Mpo bango bayebi ntina. Basi babongisa nyonso, lokola mfumu alobi na lopoto ke bango baza na ba code na bango. Mais ya biso moko tozosala yango makasi te. Balobi na biso te, epai na biso, biso na Congo, toza na code na biso na molimo, oyo babengi na molimo na lopoto spiritualité. Likasu ekozangaka te, ndongo ekozangaka te, masanga mbila ekozangaka te, taba oyo babengi mbuta, taba ya makasa ekozangaka te, esika oyo yo ozosambela. Eza déjà code monene. Ntango mosusu mpe mwa mbabolo opelisi, ovandi wana, ozotala kaka moto wana, to mpe koni, moto ya bakoni mpe, soki esika eza, ozotala yango wana, bambuta banengwa. Yango ekosala ke tozala elongo na baye na biso. Na ebandeli mfumu apesaki biso mwa lisese moko, maye moko esalamaki na Guinée. Imam azongeli bokoko na ye na kati ya mosquée, asali losambo moko, abeleli bakoko. Asengi azala elongo na bakoko ya mabele na ye. Bakangi ye, batie ye na boloko. Mpona bazoloba nini ke asali lisumu. Mais lingomba oyo eyi na koyaka, bokoko na ye abotami na yango, eza makila na ye. Bambuta banengwa. Wana ni makambo oyo ezosala ti moyindo amona mpasi. Wana mfumu apesaki ndakisa. Apesi mwa exemple awa, lokola ye lelo aza ngunza. Ake kosambela lingomba mosusu. Na kati ya lingomba wana, molimo esali te abelela bakoko na ye. Eza mabe te. Ni oyo tozokosama mpe, oke na poto, ozwi nationalité ya française, okomi kokanisa ke oza mondele. Français ya moyindo azalaka te. Ya motuya oyo balobi na biso, esengeli tososola ndenge nini ya kosambela. Ntango tosambelaka, tozwaka te mpona toyebaka kosambela te. Losambo na biso, esengeli tozalaka elongo na bakoko na biso, na bilima oyo ya mabele na biso, na milimo oyo bakufaka mpo na biso, oyo bamipesaka mbeka mpo na kobikisa biso, mpo na kosunga biso. Bambuta banengwa, ni oyo mfumu ya motuya awuti koteya biso. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Banlongo tukwamane. Ngeta. Tala batata bawu. Code wena, babatika lusambulu. Code wena. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mbozi lusambila kata sambila. Ntangu zakaka zonzela ko kasiri ka bo, ya lusambila kasambila. Amba kaka musi Kongo. Sambila ke kasambila. Kâ nge yo code bankaka zaku sila yomboka, yomboka tabu ya kala. Meno ta landa. Nge code naku, tata Mampungu katambula. Ya hana bankaka, nkaka za makungu. Tukwisane? Bu tasa makungu kazu nsamba, mbo lemba na misamu. Yeka turikaji. Twaseno mayela. Bukoko, bukoko, yi ni code, ka luta dinga mena mitatu. Bo loto ko na zindozi, bakwizi kutelaka na misamu, bakwa disponible mu ndunzi zaku. Réseau yaku yibaka ni saturé. Sekaka pepele, vukaka pepele, yulaka ndozi zaku ntete kwa wavumbuka. Bo mona bidimbu na bimangu. Bo mona mpe ntangu zakaka nsamu wa kwa me mone kwa, e bubu na pwasa. Oko ko mpe na bantu bata kwe zonze, kâ mpasi nkuta kubanda nabo. Bakwa na bu tindi. Tuwisane? Ngeta. Buna batata na bamama, bu tusa lusambulu ha. Nkunga takotakene, me nkunga kumbiri na. Enjeu yena. Yi kunata kuma kukwe mona nkembo aku. Bunzonzi, kumbiri na, enjeu yena. Wulanda ma nsamu ya batata, mbo kuturusa kana ke, akwe mwena mu nkembo aku. Zibukiri. Wuna ka tuluku na tubisaka benga luwiri. Bu tulusi na travail kuna ka tulu kuna, nsatu mpata kwa. Bungu nuko na ordonnance ya 150 000, ndele sumba bima mia 10 000, 15 000, wewe siri ntseri mu poche. Ako kulu kuntungula, men asana sa. Bu lusakana mpe nge na main d'œuvre. Nga bo zabi. Menze. Kansi beka mpata kanu kudia, nkusari. Meri ta landa. Bambela ka nzena kuna ko. Bunsungu ni bunsungu. Meno kulomba 50 000 na nsatu ngando. Ka beno mpe tiakaka bwini mpe mpasi. Me bu ni kusiku ka nta lomba ko mpe kungana ka ni tima. Nta siri formule, bungu fwana baka. Eka na mpemba mpe ntangu zakaka sema bazemba dibu. Muku kakwiza mpamba kungana kaka ni tima ko siri formule ka tika baka. Bu ka mpe nsatu yi mbakaka. Balongo tukomane. Ngeta. Ngeta bambuta banengwa, oyo balobi te lelo tomonaka baninga mosusu, lokola bamindele, ba chrétiens, bango baza na code na bango, basalaka signe de la croix ya yambo asambela. Mais kasi ya biso, tokobetaka maboko mbala misato. Bambuta banengwa. Ni oyo balobi na biso ezala likasu, ndongo wana, nyonso wana eza code na biso. Ni yango ekosalaka ti lokola, eza lokola mbela. Ozosala mbela. Elakisi te, ah, ye wana akomi kosambela. Tosalaka makasi na yango, bambuta banengwa. Balobi na biso lisusu te, ntango tosambelaka, ntango ozoyemba nzembo, esengeli oyemba yango na esengo. Mpo nzembo eza lokola motuka oyo ekomema yo esika oyo ozoluka okende. Mateya oyo ezoleka, esengeli oyoka yango na motema moko, mpo eza motuka oyo ekomema yo esika oyo ozokende. Bambuta banengwa. Ntango ozolala, ndoto oloti, ya yambo otia makolo na se, kanisa nani, ndoto nini nalotaki? Elingi elakisa ngai nini? Ntango ozotambola, makanisi na yo ezala pepele. Okomona, ntango mosusu okomona bimonamona, to okoyoka biyokayoka, mais kasi kozala na bomo te, bambuta banengwa. Oyo balobi na biso, totia elikya na bato te. Ntango tozotia elikya na bato, ni oyo bomoni ke bamosusu, ekomi, pesa 50 000, nasala yo boye, nasala travail, nasala bien boye. Opesi 50 000, asali dépense ya 10 000. Nyonso wana atii na po. Ntango mosusu apesi lisusu na main d'œuvre. Po ntango mosusu yo mpe, oke mpe babikisi, ozwi mpe lobiko, suka-suka mpe oke na yo mpe, ozokanisela mpe te esika oyo ozwi lobiko. Mais kasi, toza kuna te, baye oyo basalaka mpe makambo wana ya kosengaka mpe mbongo ebele mpe, wana mpe bango na tata mokeli. Kasi biso tosala kaka makasi, bambuta banengwa bolimbisa biso. Tata na mama ntinanole. Aka mfumu diambu dieko kazonzele di katelele bu. Biyuvu bieko bata mavula kutudiaka bitaka ti: Amba kani wuma wo mpe buta kwenda, bo bata ta ke bu sa kwa ya bu, bo wa sa kwa, bu sa kwa ya bu. Ni nguria tieleka mu bungu ti bitini bila batoko kutunata. Bitini bi batunata ni bi. Bantu bati zabila ke o, ambe yenda kwa kwe hane yeta mwatu bu kwe tula hana, buna kwa bu kwe zuna kwa miamiansoni. Ambe nkaka kuta kudi. Ambe nge timbevo tia kwe beleke, vraiment ngwa nka diena kukuneke ni yandi. Ambe nge bo buta kwe bwani bo, ambe bakala ni watoko kwela ntama ni yandi kusaka bwe. Bantu ni mina batoko, c'est-à-dire ni mina babasongesa, ni mina bamona luna ni nguria lusambulu. Mena ya batama kutela ke kani, yoka kwa masumu. Bu ta yoka masumu, bu ta bâ mu kati ka nge beni. Ka kwena diambu dia lembana ko. Puisque bu tomo têla bima biole kwa bi. Mbi na mbote. Bo bu ta sa mbi, mbi ya ku karila yi ku karila. Bu ta sa mbote, mbote ya ku mpe karila yi ku karila. Ka kwena tia bitatu ka nzela tio. Donc, ni mu zolo tâ ti beto, bo bama kutêla, diatila mu bubote bo. Bo bu ta kwe tula kuna nzo akutêla, o, ka sambila kwa mbele. Ka ntila kwa bwana ka diambu dia dibote ko, bantu bikula koko, kwa tomo tikotela mu mitu mia bantu, ni tio tia sa bo. Donc, batata na mama ntinanole. Banlongo tukubamane. Ngeta. Eka, bwisi mpe tindoka bu ta kwe tindoki. Takaleno beto kibeni, bo baba ta kwe nwana kuna, zabeno bamana nwana kuna, bamana gombesa bio biabiansoni batisila. Bu bati kutikila, provision zi basa, ko bakwiza tombela ku beto. Kali bana ti muri tizunulu be. Yi ni ntangu tufweti sa mayela. Laba ta bavutu kuzi laba kwa pwasa, ka laba ko d'abord bonga bavutu kuzi bonga. Tabeno mayela bwabu. Pétrole bamanga kuna kukuleni kuba kuna bonga. Kana na ngolo kwa lugwinda matambi lusekele kule tsuma na basi bonga pétrole. Miti, ni biabiansoni bonga bamana kubelu, bonga bata ko yirika, bata ko kubure, bata ko kubure. Ka mu tala, ka nti bi matière mo basarilaka, bwa bimana wa, bio bata kubula bu, ni bayizi woka bolo buri la colonisation na esclavage. Ngeta. Ni bio bata dukisa. Mbo bavutu kwizi bonga bia, kaka bungu nta wa biwa. Bungu nta, bu ti taseno mayela. Walosa, londa nkutu. Tala mayela ma tasa, nga tala ka nungura dila tomo vutu, dila. Tabikeno titantu, ka tuwiri, eh? Bungu wisana tufweteno, wisana bungu tala, ntantu ngolo ka zivutu kwiza, nandi. Nga tazaba mu kumbwana. Bankaka zeto bayela mu kuba, titantu bu tiakota, baba mana bafukisa. Bu tatomoni simbasana nguria, simbasana. Beto na beno, ka tuzebi sala mata ko, ka tuna mpe na mpata ko. Beto mpata na tuzebi sala. Ka beto na beno mpandu zeneto. Taseno ngolo mu mpandu, mu mpandu tubabwisila. Ka tuwiri, eh? Ka beno, baba sala mata, mata luta vutu sikirila. Mpata ba bena mio, bena militaire zalu zebi sa former. Mutini kwa si ba lwata ko lupakila so. Kani ko luta tusila timinu. Beno dukisene bia bilombo na bawu bia luhana buzitu. Bankaka zeto tala ti baba tina, buna buri la guerre mondiale yina, De Gaulle ka zibongela bankaka zeto. Bu kabira lwata gilet pare-balles, kuzibi lwata bawu. Makabusu biri minaka. Bata mu kubula lukumbula ka luta kota ko. Ka kwa tula kuna mpini mpe zimbakane. Ni bo balendela. Technique de combat, tio ko baya longela beno nwana muzingu na bazamani. Mpandu za basingasa. Bu kabawu kabila ka bikenge, bu kabunda mana koko nkumbu na za ta kwenda. Baba tini ni. Na kaba yaluka wele bwe kuni. Ni bia ka beno bia lukuri mana banda mana c'est satanique. Mama, mu luzaba, luzaba. Enka sukulu. Echa. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eno tata luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eba mama luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Konso luwa, wa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Banlongo tukubamane. Bwabu muna muntu muntu ti kakota mu yandi kibeni. Bu tutanga mikunga, zibuka mu mpeve. Ka twiri tata mama, wutinande kani nsamu mosi. Bu tutanga mukunga, yekola mpasi zaku. Na mukunga wonso na nsayi ku mutima na mukunga, na mpasi zaku yekola. Ka wiri? Sabe yoka ko, tiya ko. Dzunu tia baka ti dieto, eh? Mboko mimi tari élection mu ngonda mumu, na mu lumingu mumu, ti mfumu Mpungu Tulendo hana kati, eh? Beto tata kwa ti tata bobo zulu lwaku. Kutana ti ngandi wa mbi, ti ngandi wa mu mbote, ti sambila bakataka buna buzolo tata babela. Bu kutuma mutima ni buna mpe yirikila. Beto na beno miaka mi tumwisa mpasi luzebi ka bo mibaka. Bo wuta sa ti poso wuta ti meka ni lombaka mpata ko. Ka wuta lomba mpata, ka nta ndomba mpata wuta sa mvutu sala nionga kuma nima, ka bubote ko. Bu hana wufwele hana mbala mosi kuvutu ni nionga. Bu nionga, dima dia, bu tubulombele mpata na busiri nionga. Kaba kaba, kabela mu ntima mosi. Bo bu kabiri vutu sala banzi, dima divutu kuyikama. Tuta landa, eh? Ngeto. Bu kaba kaba mbala mosi. Mpata wuna kusa lubote walomba, eh? Ka ku kusanzi, kaba na banza. Tisambu tiaku ka ti toma ko. Kabela mu ntima ko. Nena mana zonza ti, ka luta sa tima ko, lubula ka nta ku lubula mekana na nionga ku mu tima ko, yandi mpe basarisaka ngana ka tima ko. Bote kana kutela ngana tima, ngana tuwisane, na bu ntiri nionga ku manima, me nzeka kwa nguria mubi. Tuwisane, eh? Ngeto. Tabayeno bazibuka ku mitima, yaki yaki dia baka. Kete tala meso na batata na bamama. E bu tata tula nkuni koko tia toto mulema. Mama ni mwana. Rini ti masi. Kila mfumu. Baka ntamena ko beno. Bela kana linda mfu. Kame zonza bazonza. Tata Zimba. Mama sambu titale ti bala bata mazila. Tata Dimba sambu titale ti bala bata mazila. Tata Dimba sambu titale ti bala bata mazila. Tata Dimba sambu titale ti bala bata mazila. Biba bieto ludimba sambu ti lutaleno bala bata mazila. Tata Dimba sambu titale ti bala bata mazila. Manunga ku mpemba ludimba sambu ti lutaleno bala bata mazila. Tata Dimba sambu titale ti bala bata mazila. Tata Dimba sambu titale ti bala bata mazila. Tata Dimba sambu titale ti bala bata mazila. Bisi mi bia mbawu ludimba sambu ti lutaleno bala bata mazila. Tata Dimba sambu titale ti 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 bala bata mazila. Biba bia Kongo ludimba sambu ti lutaleno bala bata mazila. Tata Dimba sambu titale ti bala bata mazila. Kwaku ndombele, ndombele. Mpasi ya kuzitisanga mpe. Mona mbuya, mbuya, mbuya. Tiya kwaku ndombele. Tata tiya. Tiya kwaku ndombele. Mpasi ya kuzitisanga mpe. Mona mvuya, mvuya, mvu. Tiya kwaku ndombele. O tata, longa tiya mu mitima mio e. Yoka mpe masumu meto mpe. Mpasi ya kuzitisanga mpe. Mona mvuya, mvuya, mvu. Tiya kwaku ndombele, ndombele. Mpasi ya kuzitisanga mpe. Mona mvuya, mvuya, mvu. Tiya kwaku ndombele. Alongo tukwamane. Ngeta. Eka mbuta yeko ko tata Bekomo. Masono kabutukiri. Ngeta mfumu. Kaka wuna nsamu. Tika yoka mbazi mwana mwinga. Mwe bwana bunku matanga bukonzo bakanga kayi. Nsambu lubonena, mwe bu lumonaka, lumbu tia mpika. Me mpimpa ni yirikaka tio. Kati-kati dia bwisi ntele mbazi sambila tu, sambila. Ndombele, kati bitini bina, tutala mbevo zo kwe nsongele mbevo zo. Bo ka bu ta tia pari tia wutio. Meno ndombele, nzila, ka bu mu bela, tiri programme. Meno talanda, bungu programme nzila meno nga bu tukwitenseka, kusila mu kati ko, bo ka busa bu, busa. Tianga mpeve ka basakanaka yo ko. Mpeve ka basakanaka yo ko. Samu mia ko imprévu ko zibaka, hein? Zazo ti imprévu. Nga wo wuneti ebu, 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 tasakeno maye. Tuwisana? Ngeta. Mikanga ma ntoto, mikanga ma neko mazu. Tali mona ntangu zakaka lusiri sambu, mona ka lusira kani, tima ko bungu baba keti sala mu bitini mbo ka babela wo. Bungu mbazi ko zisalaka muna bitini bitini. Beno lweka mu ntangu ya lusalusu. Ka mbazi za lusalusu ka zena, nene ko bantu ba muna buti butile. Bilokela, bilokela na mbazi, mbazi histoire saka. Pamana babu nzonzi, lombela lusambulu kabu, ka lumona kaka bitini, bitini lomba tulomba kaka. Lomba tulomba bitini, bitini bezubuka, boko ni yaki yaki libe. Buta tala ti ka buta bako, fwa bingula, ni masa ti urgence ka ko, yizeno bakutula fwa bwana, urgence. Ka yizeno urgence kutula ni buzengi kwa bizu bwana. Nge bakutula balukila. E lumbu sa ka bwatambila ka bavutu, ha? Wiza ku bungu buzengi kwa bana. Mpeve mila tusaka, nga ti bizi. Sa tati samu lomba batoko wa, lombaka. Samu tekela ku tukutekelaka, mboko ni bunsungu bubele, mu mpeve, ordre ku talutelaka ti, sakana bunsungu na mu mbanzulu zeno, na mu miamiansoni. Beno mona kwa bayaka, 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 wo ka bubaka ko. Nkombo kwa bene bene. Tuwisane? Mbuta muntu. Mazono wabutukiri. Mbo mu nge beni ntia wume. Mvula kwa zekana. Tu as quel âge? 16 ans. Mu 14. Mu mvilukulu na bulemvo mu ntima. Bwena ko. Bavukile babole ku katumamana. Bwena ko. Taka ngita pele ku kani. Matondo. Tala bwena ko matondo. Nga mana wuna mi kutarisa. Mi kwa buna, kani kutu tata mi kwa buna. Munu mbazi tia tu wa, kaminu wa, tia tu taga. Na ba bingi bingi wa kuzungiri, na ba kumbone. Bene na balembolo, nani. Mpungu sere tu, kwa bayete baswati, kusila bingu, basingana. Mia mibote mia singana, tibutu ngwa, mia mu tata, mia mu mama, mia mu nza yi, ntimbulu zilo mulo. Lekwa, tata za fomboza, za fomboza. Tifwanikisa kakasiri, mvuka na yika makati diandi, tata wa banke mokesa. Tuka titini tikatala na tia mikanda, bena la zibula, mvu, yaki yaki laba. Nkono wafuluka, watengamana sungika. Lukondolo lwatula, wanga bungu, mu kitezo kia kuna mu kitini kia uku. Mabama nseke mana mafwa, mana mayengana. Mbandu ya matoko manata nsamu wawu, mani matoko matona songa pa bebo. Bele yeka dina za mpungu. Ngatu, tababakila ndandu, ebu, nsungu ngatu baba, ntolo suka kumani. Ngeta. Ngeta. Kuni sirikita. Kuni mwinda. Lemvo tatu makumulembokela mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mandi. Tata Mampungu, mulembokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mandi. Tata Mampungu, mulembokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mandi. Tata Mampungu, mulembokela mu zola nlemvo aku. Ngeta. Ntoto mbangi, mazulu mbangi, Mpungu Seleto, muna kayembule, ngambu ya baka yandi. Manu, solo mfumu bitembo, mvita, bimbevo, kaka musu, kaka musu, beti yokela mundeko, kansi bikatu bia mpeve, tala mu munganga. Mwinda wu, katambuli, wona kukisa mivu miandi, tata, wasingane, kwene mvu, kuvutukili mvu, kuna mvu na kwa monso, kwa ndona mvu na mvu si. Sele tumuti kulongo. Mwinda muna zolo bolo mweni wo. E mwinda kuna zolo bolo mweni wo. Mfumu Matsoua mu kwiza kwe. Mwinda kuna zolo bolo mweni wo. E mwinda kuna zolo bolo mweni wo. Mfumu Matsoua mu kwiza kwe. Ewa, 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 lutomo wa, ewa, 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 ewa. Mfumu Matsoua mu kwiza kwe. Sianama, e makesa ma Matsoua lusianama. Mfumu Matsoua mu kwiza kwe. Ewa, ewa, lutomo wa, ewa, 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 ewa. Mfumu Matsoua mu kwiza kenina. Ewo, e mwinda kuna zolo bolo mweni wo. Mfumu Matsoua mu kwiza kenina. Kuna zolo bolo mweni. E mwinda kuna zolo bolo mweni wo. Mfumu Matsoua mu kwiza kenina. Ewa. Ewa, ewa, ntomo wa, ewa, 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 ewa. Mfumu Matsoua mu kwiza kenina. Ewa. Ewa, ewa, ntomo wa, ewa, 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 ewa. Mfumu Matsoua mu kwiza kenina. Kuna zolo bolo mweni wo. E mwinda kuna zolo bolo mweni wo. Mfumu beto wa mu kwiza kwimina. Kuna zolo bolo mbweni. E mwinda kuna zolo bolo mbweni. Mfumu beto wa mu kwiza kwimina. Ewa, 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 mutomo wa. Ewa, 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 ewa. Mfumu beto wa mu kwiza kwimina. Ngeta. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde. Oh, minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde. Oh, bala baku ni babadile mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza. Oh, minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde. Oh, bu beri kwenda ni mama bule mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Tatikana beto nso. Ka tuwiri, eh? Wukanga nitu mimu, tadiri. Yaki yaki beto baba, nso. Bari bondo, ntangu ya kalunga. Toyimbila kweto, yaye ntangu ya kalunga. Toyimbila kweto. Eh, yaye ntangu ya kalunga. Toyimbila kweto, yaye ntangu ya kalunga. Toyimbila kweto. Eh, balongo, ntangu ya kalunga. Toyimbila kweto. Mazu meno kuna caisse lusaka. Bu nsamu mongo muna caisse, mpe mazu mpe lusaka kuna caisse. Bari bondo, ntangu ya kalunga. Toyimbila kweto, yaye ntangu ya kalunga. Toyimbila kweto. Eh, yaye ntangu ya kalunga. Toyimbila kweto, yaye ntangu ya kalunga. Toyimbila Ke muntu luwawanu. Mu mpeve, bunsungu, ke muntu luwawanu. Ntangu ya bimoko ya mbongi tabakeno muntu mosi. Bu lukwenda ku mbingu kuna kamona nkabi kuna mwini mawungu. Ni bwe. Mbizi yo bata nkumbu nkabi antilope. Wakaba kata mona mpoka, yeka yina nkabi, na mana mpoka ma nkabi. Mwene mawungu. Ni corne mpoka. Mboko wakaka mwene tia banda, yeka wuna nkanda, yina nkabi yina. Beno bole ya lumwene. Ka bwa wa ko? Ngeta. Mbo so taka. Beno bole ta kwe zete lumwene tima tiotio luta kwe dingi. Ka tala mosi kwa ta mona ma, sebo, eko, yeta na wunta mana vukisa lukumbu, vukisa. Buna, tia bazonzelaka bunsungu, ke muntu luwawanu. L'harmonie, luwawanu c'est l'harmonie, hein? Tufweti bâ mu luwawanu, tufweti bâka mu harmonie. Tabâka mpeve mosi. Bo bu luwaka, na bu lumonaka, wo tata ro kabikulaka bantu misamu ko. Wo kasaka ye bo ko, wo bantu wakabika kavutu sa ti minu tiawu. Ye kambe ni bo we. Bu katula mwana mbende ako kumuyingisa nduba. Mbende ni rat. Nduba ni mwatu, ni piège yo babakilaka mbende. Mwatu mosi besaka mu mbamba bayirikila. Ntambu. Ntambu wena, yina ni nduba. Bu ta mu bonga mbende tia mwana nduba ngati kavutu kwe baka mbende andi yakaka. Bungu ye kabakiri ke diri tia mu hana, ke kavutu baka yakaka. Mwana mutambo kake kabaka. Bungu mana bonga yo kabakiri yandi nionga kwe ye, nionga mbendani mabongele. Bungu katula tima, muyingisa tima, ti kavukila. Tuwisane, bobu tata ku muntu nda sa kwa timinu. Nge ta mutambika ni kwika ta kwika. Nge ta landa. Ngeta. Nge wele hana nsangu ku mbuta muntu, ye nguria mbuta muntu, yena mayele, yena ndwenga, yena ngangu. Kwa ngwiri ka tinda kwaku. Nguria mbuta muntu, bu kata ba kutani dinga miele na mitatu, tienda, zebi ka bu ka yirika. Ka beno wuna ka tumi kutêla, ka ba kutêla mbuta kutinzila wo. Tani buzenga na buzoba na budumba ka mpe kwesi. Bakaka batâka ti kudila ka mvumbi ya ndombo. Wo wena mayela kamana kutuma nsamu zebi ka bwe ka kutumini. Wena mayela kamana kutêla zakala, zakala. Kwenda ndi, kwenda ndi. Zebi ka ntika kuzakasela. Bakaka mu timbangi bakwe sarila. Beno lwatika be lutêle mu têla. Ntia lukwe yuri mamansoni. Nsamu mosi wuna kwe yurila bantu batanu 10. Nti ta kwe tomba. Kwena sûr mu mpeve aku ko. Kwena sûr mu nge beni ko. Yaka mabona na ta kwe yaka. Muntu katala ma wuma mosi ka kwenda. Ka wiri ya? Wuzebi ti kana ta kwenda, ni ngana kwe bakila miamiansoni. Kala kwe yaka mbe kwakwansoni. Wakati yala tia mpeve. Buna batata na bamama, makati meto mafweti vunguta, makati meto mafweti zonza, makati meto mafweti sala. Nga tuta bâ na yaki, yaki. Buna, mamo ma tulombele lumbu ti, tatumamana mpeve ya nlongo, tatumamana mpe na luyalu, eh? Mbazi babatika mu vota? Mbazi ba militaire bavota? Boko tia bitanu, lusalusu ko lwena. Tuketi sa tabundana tia nsambanu kakandi. Tabikene tio ka. Abu lutamona. Tabikene. Bo tubaka lenda tuzidimbitile, hein? Nkokele, hein? Ya 16 heures. Nga lumingu ka tusambila kwe, eh? Bo bavota, be bavota kwawu, eh? Lumingu tia luyalu, tiona ni bo katêle mu beto babansoni. Tia Kongo diadiansoni taziseno luyalu. Boko tuvutu bonga bitini bieto tina tia bitatu, eh? Kani tala nsangu, mbongi ya mwasi kwa yena, eh? Ni kwiza ku mbongi peleko, lamira yiza, nende bingula, be nsangu tala, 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 tala. Koko ba téléphone ko? Kena ko internet bazinga. C'est téléphone, mu internet wa yena bako. Réseau yi ba saturé. Réseau yi ba saturé. Ka musamu aku mpe. Buma ni buma kampe ka musamu aku. Buna batata na mama ni moka mabene tutêle tuna moka tala ben kasukulu. Echa. Tuta kutumba. Ngati muntu sina diambu, tuka ku mansukina, ye bu tutêle, bo bu tutâka tiseno bu, ka mpamba ko ye, wabana mana benga, simba kola tiena mianzi. Bakaka, ibo batikiri kaka ti, wabandakana benga, simba kola. Eh? Wabandakana benga, simba kola. Ambo wamana baka benga, bore ti bo bwe dioso, bwe trou de Dieu. Bikola bikwa kwe simba. Bungu bulanda bulanda bana bamakaka, ti mbu kwa tina, nti simba. Baba tâ ti ngana tiawu tia bazabila mayele, eh? Wabandamana benga, simba kola, bo tata mbo bukwe bandamana benga. Ambe bitini bieko ko tekele ma, ni ma ku benga. Têlo misamu, tia batatu ata nkuma, bangula. Nganga bangula wafwana nkuma ya nsoni. Kodo kwa yena mpe nkuma, eh? Yandi wata yo wazaba. Kâ nge yandi wata yo kuta muzaba, kuzeba ka mbunga duka dusi nge lutêla mu mpila nge, nge mpe baka nge mwatêla kwa mbunga. Buna batata na bamama. Bamana tâ ti tatangani mukunga takoteno mu kati dieto, kodi ya nkaka yi. Bamana tâ ti bwabu bu tuka sa kodi ya nkaka yi, bu kaka na mikutariri. Tuwisane, eh? Bungu connexion. Connexion yina. Mfumu kata kamonaka mukuyu ko, ka wa kamonaka. Ntata mele tawa? Ntata. Bamana tâ ti bu ti takuba mene ti tatanga ni mukunga. Ti tatanga mukunga. Bazebi ti nkunga kwa nti bata tanga. Muntu na muntu, mukunga munu moka kabakila. Kâ nge lusasu ta kutu batanga na nkunga. Me lusasu nzidi, nkunga ka bata kuntangisa. Eka ni bo, têla mwa tina. Nganga têle bo. Nganga ni bo kabakiri nkisi andi bo wuta têla. Kâ nge wuna kwa bela buna buta zolo. Nga kâ nge nukuna nzo aku zakale yila mana mia mutindu. Buna buta mona babubote singasa, eh? Ngeta. Tala mu kintwari basingasa mikangamane ntoto, mikangamane mu mazulu. Misitukiri kuna mazulu, misitukiri ya ntoto. Bamana tâ ti ka kuna muntu kota mu mbongi, ka kota muntu. Kudinga andi wakota. Bamana tâ ti zala kota mu mbongi, yiza kota kuyika andi. Sila kwa baku terele. Tuta landa, eh? Ngeta. Tima ni tima, kodi tibaka. Basiri kodi yo, ni yo lweka landa. Bu kuyasa miku tariri. Yo lweka batala ka lusakumunu ko, ni muyasu. Si c'est pas la bénédiction, hein, c'est la malédiction. Wudinga wasala contraire, waka kuma kwa kaka. Yeta landa, wamana bâ mu luwakanu, mu harmonie, bakiri bina bidelakane, walo musaka mona wo, mbazi mona, mbazi mona, mbazi mona, mona mi. Kâ beno tineno ni ntiemeza ku ntia ntima. Tineno ni kakana, ni tunanana. Kâ kuta kuyirika mpe kani tima tia bunsungu ko, moka kwe niongo ko wa yodiri. Ambe baka kutêla, wakunata ntinu, wakutukusa mala. Nga. Beto, lusansu lwa beto bunzonzi. Ka luwiri, eh? Ngeta. Bo bunzonzi mo yilamana nsa miamiansoni. Zonza ka bata zonza, miamiansoni mia bata kuyilama. Bo ta temone tsene kono muntu ko. Ah! Ka mwana mpasi, nkusalu basebo kani na kapele. Ni manima kwa. Mayilamane mena ka kuna bo. Makwela mpe kani. Ah! Ma, mbakila tsene muti wo kuna. Nsa muti batumine. Bavutulu tuma ya kaka nti, nsasaku. Bari. Nsasaku, za kuna bakulutu, sakumuni na baleke. Bu kata za kuna kutu, ma! Ah! Nda sala, nda bokisa. Ma, nda kwela. Wuponga wo kwela DG. Wo kwela ministre. Wo kwela muntu wena ngwala. Kâ ma nteka bamfukiri mu moko, mwa nti mosi ka baza kuni bamfukiri mwa nti mu moko. Wele ba. Ku salu bamunakisi. Bo nsa mimangu biyilamane wo. Nsa diplôme kusini yo bakugeni. Beno ta landa. Ah, amba ka nsini nguhana. Mpasi ngu mpe mwana wa atiari. Aka, mpata mima mitanu kwa meno. Ka kuna ndo dila mi. Nda me tula kwa woma. Sa me kwa hana. Wubaka mpata tula kwa hana. Ka wu kudila ni wabâ kwa hana. Buri bâ mu ntama mpata mosi kwa batsoneka 5 biri saka. Ka bu yatika mpata ntanu, 25 batika kulu saka. E mpata wuta kwa tula hana, bu pamuka nkari naka yika kwe, naka. Mu mendo kwa taka vira kunsumba ku beka batikiri mu kusumba. Lusolo, ka lina mpandu ko. Étoile kwa, bweso kwa ba mu, bwa nkari. C'est-à-dire bu tabâ ko, muntu ni muntu kata kutala nsayi, yiyo kala me ko yandi wunene kwe sumba. C'est-à-dire bu ka attractif, bu attractif. Lusolo ni bo kwa lunda, ka bu kota dingila tima ko. Bu kamoneka kwe bantu kwizi sumba. Babingi kwa beka nge ni moneka ta moneka. Bungu bweso bo naku bwa bakulu beto. Bu ka nga bangi bu ka ni mu tamina, bawonso bata dinga tima tio ti ta teka ka mona bata ku mona. Bweso kwa buna. Kuna na dinga muselebende, kuna dinga kata tima. Ka wiri, eh? Kudinga ni muntu wayuka, wazika muntu ndinga, peleko muntu muntu. Lusakumunu ka lukuhana bakulu baku, zitisa kwa bakulu baku. Mio bakutêla ku tolo yirika mio. Mio milotolo ndozi yirika mio. Bakutêla mu timona mwesa yirika mio. Kwa wiri, eh? Mio ta mona ti mu bubote kata mia kutêla. Zo ni mpandu za beto na beno. Zonza kwa kazonzele, ma nteko akufukiri mu moko. Nge ku salu weka. Ni nge bakata nwana poste yo. Kwa konso ni nge bakata kwe mona. Ilu mu kumonaka. Ah! Enda, bo ka babaka makala kani bo ba. Allez enda, e examen kwe sa. Ka yandi ta kutufuka mate mu moko, kani yika ze batsoneka kwa. Ka ku sakumunu wabaka examen. Yandi ta kutuma ka ba DG, kani député ka sa dio ko. Ka kutiri kwe ko wele ba DG. Yandi beni ta kwa na lusakumunu kabaka makwela ma bantu bena mo muntu wena mpata ko. Ka kwa lusakumunu ngo lubaka wena mpata lo mingi. Wa kwenda mu platinum. Na ku les États-Unis wa tia kwe sa lusulu. Bungu lusakumunu wabaka mu mukanda. Tuwisane? Kanga bu kwa na lusakumunu waka patron. Ntoto nsi wa nkaka waka wa nge. Baba bakiri lusakumunu lwa bakutulu lwa benda. Wo loka bakundokele diki bata kumona. Diki ni nge beni. Lenga sukulu. Echa. Biyuvu, question. Muntu sile. Matondo. Lukuku ni nsi ngana. Watâka ngumbi ya lembo nsala yidila mu lukuku. Lukuku bu yita lutêla. Tala mu nsi. Ngumbi ya lembo nsala dila mu lukuku. Ni kata yula mbuta muntu nga lukuku ni nsi bie. Tutondele. Ngumbi ya lembo nsala dila mu lukuku. Nge bu zebi ti kwena kuna tima ko, enda tini mambu ndi be kwa ku mundeko. Ku bungu ti wukwe baka mambu muntu kani kubakisa yo, ya lomo nsala, mulu kukuyidilaka. Kena tomba tela. Kena tomba tela. Bwa buzebi ti ka fweni ko. Buzebi ti ka fweni ko. Teke sala mbo walwata kaki. Buzebi ka fweni ko, kuna na dinga mpandu akulu nwanaka. Mwa muna mpandu. Bah oui. Faut pas que je l'enlève. Tata bansile levo. Tomo bangula diaka. Bungu, ku bwana wo mfunu kasiri kulu. Nkutu. Nkutu wa luzebi ngana ya tumila. Nkutu, nkatu. Savane. Matiti ma makufi kwa. Miti, bonso mi yeto kwa lukwe mone ko. Mitono ngumbi yo yilembolo na nsala. Kamana baka na kati-kati dia nkutu. Mbo bamulanda mu malu, mbo bambaka. Yandi kazebi ti ke nandi na nsala ko. Donc nkutu, muna mu kwe sukinaka, mu belaka ndeko sangi. Muna ni mu lukuku. Hana buna ka bazolo mu kuma, yokele ku sangi, bungu ku sangi, muntu ka wudioka ntinu zazingi ko na misinga mi kwe mukakamane. Tiangu mono lukuku momo ndeko su sangi mo, momo nkutu na sangi muna kwe diri kwandi. Ka wo kwe diri ha kati-kati dia nkutu, nsala ze nandi, buna kwa bansa yetu, na mbwazi kwe balandi. Bu kapulumuka, wele kwandi. Ni hana tele mfumu, tala kwa fweni ko, kuna lwa dinga, muntu wulu nwana, bungu tamana, mpasi bwazi bwa. Muna batata baba. Tondele. Banlongo tukomane. Ngeta. Oh, tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulu. Ae, tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombele. E, wakulumuna mpeve kwe bala ba Kongo. Sambu tukulombele. E, mpila bidimbu na bimangu bi wasonga kwe bayeto. Sambu tukulombele. Ae, tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombele. Tusambile. Tutondele. Ntete nzena kutisonga, nzena tata Sola John Kwiza, musi Ndamba, mwana Kwimba, ntekolo Mpanzu, ntekolo Nsundi, mu kimbangi, buntu lusulu ya kumi dia mina. Buna Mpungu Mpungu Tulendo, dia ntete ni matondo twena vutula kwa wena ngeye mu mantalu mazingi ha kati dieto Mfumu, tuka muna mantsantsa ma bwisi, ti mu yayi ntangu yifinamane ha kati-kati dieto. Babingi tulweki vava mu kwizi sambila kwa wena ngeye, peleko mu kwizi bâ mu luwawanu lwa yaku mpeve ya bumpungu. Mpeve ya bena Kongo ya wakulumuna mu dimbu kia mbawu, bu tulweki vava mbongi, ni mbawu ya wi twizi yetela Mfumu, ngati makati meto mabâ ni yaki-yaki. Biabio bilembo bunda na beno kintwari, ngati bia kwabuka Mfumu. Bonso bwena tê wo ti nkabananu za bitini, mbi komboka diatuka vaika, mbote ya temuka, buna Mpungu Tulendo, nkabananu ya bitini za tomo singana mu makati meto, mu zaba wungula mbi, mu zaba simbirila mbote mu kimbangi kia kumi dia mina, kumi dia mina dia temuka, dienda ku mantwala mu bitini biabionsono, ni nsikamani tulombele. Bwabu ni ku mansuka ma kilokola kwe kinina Mfumu, muna muntu ka muntu, mbo kakota makumbi, mu vutuka muna kifulu kiandi. Bakaka mbo badiata mu ntambi za malu, buna Mpungu Tulendo watekela ku mantwala, kuna andi sinzana andi, miole pele tatu pele poloko poloko, miole vo mitatu tulombele tusiri nsuka ngeta. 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 E nkatukulu. Ngeta. Baka bate, e nkatukulu, yatia. Tukundiri. Tutondele. E bumu. Ya. Mukese na mukese. Tutondele.